FIFA World Cup sang ni somni paruk chu ni zana kheltran anita a in elna thleng turam pathum zinga Mexico in match ma saber hian thlenga match tran hmain opening ceremony mititlai tak chhop chua ani bok khovel huapa zai thiam le lam thiam sakira point ala chuai lo hle ti alantirani kha Mexico City a Azteca Stadium a mi pui khatla ta pung khom te tan chuan zan chin chet lak bik turania khatiang a hmuna ngei an en thei kha an van nei tak zet khovel puma opening ceremony en tu kha billion khat point pakhat an tling ni in report ania FIFA World Cup nge khovelin ala hlut te kumsang khazakwa samret paruk nuwa akum somlina tak Mexico hian World Cup an thleng le ania FIFA World Cup thlengun berni in voithum an thlenna ani match ma saber an khelna Azteca Stadium hi FIFA World Cup hun thuma match an khelna ma saber ani tabok FIFA World Cup khovel huapin elna ani boka dan phal lo china chet lak tum angchi an bang bik lo Mexican official te thu chua chuan nor huai hot mi zariat vela tangin mi zahni vel chu an pong por zuala police tenen po in ma chon rap rapin boina lian jok ero achuak ta lo hlawa police lam hian an thunun thei ta hlawani hei wang hian boina lian lutuk tong lovin ruah manna an nei sa te thatakin an zui theiani nor huai hot tu te hi tu hnaya jakwara chung te chan ang chi te nun na chan zirtir tu te ti ang chi te an ni hlom ti report a hian tarlan ani bok engpo ni sela match result lama kaita ila opening match a hian kumsang ni som FIFA World Cup a opening match a in machon bok Mexico le South Africa anin machona Mexico hian Sydney fine South Africa hi an ne ani he match a hian goal masa jok hi Julian Quinones sa minute kuana akhunga nia Mexico hian an press thatra sengin South Africa player achesuala hemi atanga bol kala hian Julian Quinones hian bola chan nuwa goalkeeper kapkara chiang zetin apet luta kumin World Cup a goal ma saber hi akhungta ani hi Mexico tana khel nima sela Colombia a South America a dai apianga ma se Mexican mi ni na anei thawa wangin Mexico tana khel athanga ati sualo tuna hian kumsom ni pakomi ni in Saudi Pro League Club Al Qassia tana khel mekania Saudi Pro League season manzo tak chia khan top scorer ni in goal somthum pathum loi akhunga Ronaldo Benzema Joe Felix le Ivan Toney te ho ai point goal khung tam jok World Cup a po goal khung ala thiam chunjom zela kumin World Cup a goal ma saber khungin tuman a record hi an thai che thei to don lavani Mexico goal ni na hi second half minute samruk pasarina a Raul Jimenez an atau goal ania dinglam sira tanga cross ball amu vengtu nei mi lo chungin Raul Jimenez hian atau goal Raul Jimenez hi Premier League entry chuan kan hrehlom ome ani hi kumsam thum pangami ani ve towa kumin World Cup ba chu World Cup dang a khel to kher lawang ani hian World Cup a goal ala khungai mi alawa tuntuma goal a khung hi FIFA World Cup a goal ma saber ani awangin atan a hlu zual hlea he a goal atana hlutak hi kum in March tha a achan tak apa tan a hlan nga la chu a chejia atangin a mu thei fans point lom na mit tuinen Raul Jimenez saril ruput mang an trom puyani kha he match a hian Mexico hian hun ti ratangin an ngam jok hrimhrima gol tam jok khung phu khopin an khela gol bante an per South Africa ero abet jok ni in counter attack a anin ngata chance po an siam chuak tam talavani he match a hian Mexico hian phu takin nena an changa point thum an hlo chuak he match a hian red card pathum ngot phor ni bokin Mexico lamin pakhat an choya South Africa lam hian red card pahni an choya ni red card ma saber hi ya sit hola minute somnga na a choya ni ya penalty area pon seta a fola goal lu theina tur ani sia wangin red card a choi kumsang khajakwa somkwa pali nuwa FIFA World Cup opening match a red card choi ma saber ania ani hian FIFA World Cup a khel ma sakber a debut match ni bokin atan hun chin chiatlak tak ni ma sela theingil theini sela atingotang a debut match a hian malle mala bolin chua a lo cham 5 veka voithum folin a cheswala wangin anramin golan chua red card a choi zui bok Portuguese top league a khel mek hi World Cup history a debut match khel cheber pol ani hial ome he match a red card pahni na hi South Africa player vek themba wane ana choya minute somriat palina South Africa hian Mexico aneteka ma se hetiang kara hian bol tel lovin themba hian akut thoin Mexico player atitluwa Mexico player beka abeng deuh sok ni in alanga VAR endikani nuin red card a choi pha ta ani
he matcha red card pathum na ero minisom kwa panina a phor niin Mexico player Cesar Montesan achoya South Africa forward aven ne lo laka fallin penalty area nai taka atitluwa red card achoi pha he matcha hian South Africa hian minisom nga na atangin player tlem zogin an khela ma se anin zat lai point red card phor ani ma point Mexico hi achung nung zok an ne shima South Africa hi an bet zok ani kum sang ni somni pani FIFA World Cup khan red card pali chawan phora kumin World Cup ero match ma sabera red card pathum ngot an phor ngal kum somthum pani z FIFA World Cup opening match red card phor ani lo nuin kumina ero ti troka om ti ang devin an phor tanual maya FIFA World Cup chanchina opening match red card pathum ngot phor ani na ma saber ni in record tharani World Cup match shima opening match ni kherlawa match khata golu zat aya red card phor zat atam voilina ani bok he matcha hian Mexico rol thar kum som pasari mi Gilberto Mora ainlana ani hian FIFA World Cup Mexico tana match khel theino pangber record thar Siama World Cup shim hian ram zong huam chuan inlan theino pang zual parukna ani FIFA World Cup inlan theino pangber chu Norman Whiteside khania kum som pasari le ni somli pakhata upani in ainlana ani ti lavano pangber chu Samuel Itu khaniin Cameroon forward langsar tak thin kha kum som pasari le ni somko pakwa chawa upa aniin World Cup Ireland der to anni ti lawa chuan Femi Opabun mi kum som pasari le ni za pakhat chawa upa ni chunga inlante Solomon Olembe kum som pasari le ni za somrit panga chawa upa ni chunga inlante le King of Football Pele kum som pasari le ni zani somthum panga chawa upa niya World Cup inlante kha Gilberto Mora aya FIFA World Cup inlan theino pangjok te anni kumin FIFA World Cup match masabera hian player of the match kan ti thin man of the match te po kan ti ya ma se kumina tak hian FIFA World Cup sang hi somni paruka hian aming hi sponsorship awangin ti danglam hlekania Michelle of Ultra Superior Player of the Match tin Hmiah atan hian goal masaber khung tu koina ne si thlan ani ti chuan tukin jingdar sari lechan ve atang khan South Korea le Czech Republic ten an match masaber group A atangin an khel vele boka Mexico a vek hian Estadio Guadalajara a an khelani he match hian first half team pani ten goal an khung thei lo tluana second half ero goal thum lutin Czech Republic player Ladislav Krejcir minisom nga pakwana a long throw an hlo chua mangtangka in atau gola South Korea hian sut ngei tumin an nor na zui le minisom ruk pasarina an hlo tling ta boka huang in biaman konfi takin defender le goalkeeper abum nuwa apet gola an sipura sut South Korea ball in pe afing leya Czech Republic defender te kara mun ola ball an thol an mangtangka yani hemi nu po hian South Korea bokin an nor na jok chunjom zela minisom rian na hlo tling zui le in o hian guan dinglam sira tanga cross ball amu mangtangka in chiang setin apet gola South Korea hian goal an chuam masak nuwa goal ni goal khatin Czech Republic hi an le thalani he matcha hian Czech Republic hian South Korea hi an ngam lo jok shima ma se ball kanga abikin set piece a Czech Republic hi an hlawam zoka free kick an hlo chu atangin goal dang puan khung bela Thomas sau second atau goal ma se offside awangin pomsak ani talawa anuwa Czech Republic chance nei South Korea goalkeeperin thatakin alodan sakle boxia set piece atang lo chuan chance thadang in Siam an har sat boxi awangin Asian team laka Czech Republic hi an tlom ta ani Czech Republic hian World Cup an khel khat boka Arsenal player thin Tomas Rosicky an kum sangni paruka Juni som pahnia USA laka goal khung nuwa Czech Republic hian World Cup a goal an khung le masak berania an chang akhat le kum som ni te meu an mang South Korea hi an khela fima team game tha an nei an chor passing skills an nei thafu maya baka an taima an ti sham thei zela team anga an tho ho na thatak kha an team ti khong tu ti chak tu berni in phu takin an chakani South Korea hi an captain Son Heung-min aupa ve ta deuna a ala tangkai hle ma se an dim thiama goal mamo le ma se la Son Heung-min hi kheltluan tir lovin thaza jok an lu tir an ti sual lo chiang hle sona experience le quality an mamo rualin son tel lova an thatdan an zon mu ve zel angaya chulama chuan an match ma sabera hian kong dik an zo tari he match hian Michelle of Ultra Superior Player of the Match South Korea goal khatna khung tu in ring tok zet kum somni pakomi huang in biam hi thlanania
ani hi Netherlands a Dutch club tha Feyenoord midfielder poimo niin an ram tan po atangkai zui ta zelani ti hian group A ram om pali ten match khat theu an khelta a Mexico le South Korea te hian point hum ve nein man ruaya Czech Republic le South Korea te hian point an la nei ve lova an ram dot le an match day ni na hian achunglama om team pahni Mexico le South Korea te hi anin ma chhondona Czech Republic le South Africa te anin ma chhondon boka wangin he group atang hian round thumna angai nom viau theidan om taklat maya Mexico le South Korea te hi anin ne to kani vai chuan Czech Republic hian South Africa an ne emo South Africa hian Czech Republic an ne ani chuan point hum point bial ani anga chutiang kara leng chung chuan round thumna a knockout round lut tur an ti chiang thei chau don ani chu he group atanga thil thleng thei ania a thleng lo thei tho bok ti ero hretel ta ila angai nom viau theidan om ta ka wangin kan soi kai mai chawani e engpo ni sela zan in le nak tu jinga in khel turte soi vele ta ila zan ina hian zan lai pel dar som panhi le chan veya kumin world cup thleng turam pathum jinga pakhat Canada a match ma saber an khel dona Canada le Bosnia and Herzegovina anin ma chhon don ani anni hi group B a om annia anin khelna hmun tur hi Canada a Toronto a ani dona Canada hi world cup thleng turam pathum jinga pakhat ani awangin anni tan chuan an home match te po ati theyang chu he match hi Canada a FIFA World Cup match khel ma sakber turani awangin achin chhia tlak hle he match khel ma hian dar som pakhat atangin opening ceremony en tur om le don boka nizana Mexico a opening ceremony an nei hnuin Canada a zanina hian opening ceremony hi ashanin an nei vele don ani Canada hian FIFA World Cup an thlen voi khatna ani awangin a thleng tu ni chunga match an khel ma sakber tur ania an chakemo chaklawemo an tan chuan achin chhia tlak don hle Canada le Bosnia and Herzegovina hi international level competition a online ma chon ngai mi lova tungtum hi competition pa ngaya anin ma chon ma sakber turani awangin chungnung jok soi turanam lova gol khung har sat ramjinga mi anni ve awangin gola lutam arin omchia lova lutam thei ani ve thoti ero hretel ta ila ma se an statistic te match an kheltowa an result te kan clear le chuan gol tam tak alu arin om lavani Canada hi an ramtana gol khung tamber ni mek Jonathan David hawa thok chuak tur an nia Canada tlar ma lualum tu tur hi apoi modon chance anei tam lo mai theya ma se anei chun ahman tangkai thin atul dona chance nei chun mang tangkai thei tur khopa quality nei tha ani bok chu wangin Bosnia tan ven uluk ngai tur ani dona Canada tan hian an left back Alphonso Davies po hi apoi modona ani hi Bayern Munich left back khania top club a khel player Canada hian an nei ve tlata wangin Bosnia tan hian film khur angai donani Canada team captain hi an left back Alphonso Davies hiania ani hi kumin World Cup a ramin el somli paria jinga hian captain no pangber niin kum somni pangale thlariat mi chau ani Bosnia lam hi no pang talen nei thale upato tak in poltiin an soya achan chu kum somli mi Edin Dzeko Manchester City striker thin captain na hnuaya khel tur ania an ram player no pang thatak tak an kotel nual boka kum somni la pum lo player thatak tak an nei ani Edin Dzeko hi upahle to ma sela Bosnia tan World Cup anin pet kai theina tura gol khung tamber gol ruk khung tu ania Canada tan ven uluk hle atul don Edin Dzeko hi Bosnia and Herzegovina ramtana match khel tamber match za somli pariat khel to ani baka gol khung tamber gol somsari pathum lai khung to tu ania atan kumin World Cup hi World Cup a khelna hnungber ani ve to don bok qualifying round la khan group a pahni na ni in chumia wanga playoff khel thei playoff final a Italy World Cup a voili champion to ngat petlatu chumi awanga World Cup khel thei ta anni Italy nia World Cup anin pet kaya wangin in rin tokna an nei dona engwangin nge football ramro puya soithin zingami Italy hi kum ina hian kan hmu lo World Cup an khel phak lo kan ti chuan Bosnia hian an hne awangin Italy hian World Cup an khel ve phak ta lo ti hi a chan na ani Bosnia and Herzegovina hian tun ma in mingdang puin World Cup an khel thina hmasa salama Yugoslavia tia kan hriat thin kha anni kumsang khazakwa somthum World Cup masabera antela sangkha zakwa somthum atanga sangkha zakwa somkwa thleng khan World Cup an khela piangin Yugoslavia angin an khel thina mase kumsang kha zakwa somkwa pahni khan Bosnia and Herzegovina tiin an ding chanta a independence an puang tarupani mase kha khan Bosnian war ashing chuaka kumsang kha zakwa somkwa panga thlengin
Bosnian war khan a o nge chutiang ram Bosnia and Herzegovina anina anga lanau pang tak annia ma se Yugoslavia hun lai kha an history a zialu ani awangin World Cup a hian Canada ain ansul nu arau puizoka Yugoslavia ang khachuan World Cup voi riat lai an khel mana semi final quarter final ti te thleng thinin palina po voi ni anni to Bosnia and Herzegovina annina ang hi chuan Canada ain World Cup an khel tlem zoka kumsang ni sompali World Cup Germany champion tum khan an khela group stage an paltlang lavani khami ti lawa khan tun tum hi World Cup an khel le na ma saber turania kumsong pani nuwa World Cup a kan mule ta ani Canada hi World Cup a sangkha zakwa somret paru khan anin lanchana an chang ero akhat le Maradona hawa Argentina an champion tuma World Cup an khel nu khan Messi hawa Argentina an champion tum kumsak ni somni pani khan an khel vele ta chawa tun tum hi an ram chanchina World Cup azona an khelna tur ania antan masona atling ome Canada hian World Cup voi ni chawan la khela henga te hian Argentina an champion ve ani ma se an mani Canada hi chuan World Cup a hian group stage an la paltlang ngai mi alo zanina hian team pahnih tan bultan tu tura ngai te chu Canada lama hian Crepo Johnston De Fogueroles Cornelius Laria Cone Eustaquio Buchanan Miller Jonathan David le Larin te annia Bosnia lama hian bultan tura ngai te chu Vasilis Katic Muharemovic Arsenal defender Thin Kolasinac Basrak Tarevic Tahirovic Sunjic Memic Demirovic le Edin Dzeko te anni naktuk inrinizi nga hian daruk le chanvea USA an match masaber an khelve thung dona group D atangin USA le Paraguay anin machon don ani anni hian match an kheltran hmain jing daranga atangin opening ceremony USA lama hian an nei vele dona Mexico a opening ceremony an nei to kan ti kha Canada a zanina an nei vele anga naktu jing daranga atangin USA an nei vele don boka kumina hian World Cup thleng turam pathum te hian asrang thevin World Cup opening ceremony hi an neya hetianga World Cup opening ceremony voi thum lai World Cup hun khata nei ani voi khatna ani USA le Paraguay te hi tu nai kumsom kwa paruk chunga World Cup a anin machon le na masaber turania World Cup masaber kumsang khajakwa somthuma khan alawin machon towa khamitum khan USA hi sithum fain an chaka USA tan khatilaya an player poimo tak mai Bart Patenot khan hat-trick siamin kha a hat-trick goal kha FIFA World Cup chanchina hat-trick siam na masaber niin hunchin chia tlak bik su no khum thei to lo World Cup history a chuang reng to tur an siam na mecha an chantira tungtuma po hian USA hi Paraguay laka hian chaktura be seipo anni group D a hian USA Paraguay Australia le Turkey te an oma anjinga hian USA hi World Cup khelngun berniin voisom pakhat an khel towa kumsang khajakwa somthum World Cup masabera khan pathum na niin sangkhajakwa somthum palia an khel boka sangkhajakwa somnga an khele boka khaminu khan an ol tawangwanga kumsangkhajakwa somku atangin sangni sompali thleng khan azonin World Cup voisari an khela sangni sompariat World Cup ero qualify le talovin sangni somni pani World Cup a khan run of 16 an thlenga kumina hian in elna thleng tu an ni awangin hadam zokin World Cup an khel vele ta ani USA hian sangkhajakwa somkwa pali khan World Cup an lo thleng towa tuntuma hian an thleng vele ta chawani USA ina an machon tur Paraguay hi kumsang khajakwa somthum World Cup masabera inlan jingami annia mase khamikum World Cup masabera khan group stage an paltlang zolova tichuan World Cup voi nina le voi thumna khel phak lovin avoi lina an khela avoi ngana khel phak lo le in avoi rukna an khel velea tichuan ol tawangwangin sangkhajakwa somnga pariata World Cup an khel nuwa sangkhajakwa somret paruka Maradona hun lai khan World Cup an khel vele ta chawa khaminu khan sangkhajakwa somkwa pariata tanga khel tran lein sangkhajakwa somkwa pariata tangin azonin voili World Cup an khela khata khan sangni som World Cup South Africa a khel ani tum khan quarter final an thlenga quarter final hi Paraguay ina World Cup a an thlen san ber record ani tichuan World Cup a hian inlan phak lo vele tawangwangin sangni som nuwa sangni somni paruk World Cup a hian anin lan vele don ta chawani Group D a hian USA hian World Cup an khelngun bera voi som pakhat an khel kan ti kha anni ti lova World Cup khelngun ber chu Paraguay hi niin voi riat an khela Group D atang hian World Cup khelngun ber ram pani te hi an match masabera anin machon don ani naktuk zinga in machon tur USA le Paraguay a hian
bultan tura ngai te chu USA lama hian Fritz Freeman Robinson Rim Anthony Robinson Des Adams McKenny Tillman Christian Pulisic le Folarin Balogun te an nia anzinga hian Anthony Robinson hi Fulham left back thatak kha nia tin Malik Tillman po hi Leverkusen player poimo ania Christian Pulisic hi Chelsea player thin tuna AC Milan ta na khelta ania AC Milan in ngana zinga mi ani Folarin Balogun po hi French club Monaco player poimo ani Paraguay lama hian bultan tu tura ngai te chu Gil Caceres Gomez Alderete Alonso Gomez Bobadilla Cubas Almiron Gonzalez le Sanabria te an nia anzinga hian mizawina kan hmelria turbera ngai chu Almiron hi ani Almiron hi Newcastle tan te po lo khel to kha nia tuna ero USA lama MLS a khel me kani Paraguay hian Julio Enciso po an nei tela ani hi Brighton ta na khel thin kha nia player no panglam talent nei thatak ni in tuna hian French club Strasbourg tan a khel me kani ole khatichin khatun tuma kan topic kan soizaw theina chu nivele photro se